Bonswar, dan sa enn progranm News Extra, ansyen sef egzekitif Lakonpannyen Devlopman Zil IDC, Glenny Savy, i donn son reaksyon lo de pwen ki nouvo sef egzekitif IDC, Cyril Bonnelame, ti dir pandan en antretyen avek medya mwan pase. Sa i konsern handing over avek nouvo sef egzekitif IDC apre ki ti pran son retret le 20 Desanm lannen pase e lo sitiasyon finansyel IDC. Premye problenm mon pou deal avek, se sa kestyon handing over apre mon depar. Pour nou kapab met sa an perspektiv, mon pou retourn en pti gin an aryer avan mon depar. An Fevriye 2024, mon ti enform Vis Prezidan Ahmed Afif, ki ti mon line minister konman CEO IDC, ki mon kontra 3 an, mon dernyen kontra 3 an avek IDC, ti pe al fini le 31 Desanm 2024. An realite, normalman, mon ti'n devret pran mon laretret a laz 63 an, 3 lannen avan, e mon ti ganny demande par gouvernman sa lepok pour renouvle mon kontra ankor, pour ankor en peryod, pour kontinyen travay avek IDC, pour kontinyen devlopman ki nou ti'n konmanse. E mon ti dakor, mon ti renouvle mon kontra pour ankor 3 an, e mon kontra ti pe fini le 31 Desanm 2024. E an Fevriye, ler mon ti rankontre Vis Prezidan, mon ti enform li ki mon ti pe al ariv 66 an, e mon pa ti pou renouvle mon kontra ankor. Pa ki mon ti fatige, me mon ti annan osi al pas en pti pe letan avek mon bann fanmir, mon bann pti zanfan ki ti pe grandi, e akoz pandan bokou lannen, mon pa'n nobou pas sa kantite letan ki en paran ti devret pas ek son bann zanfan akoz travay ki mon ti pe fer. E anplis ki sa, mon ti ava ganny preske 43, 44 lannen servis avek sa lorganizasyon ki mon ti konmanse an Zanvye 1982. E mon ti demann Vis Prezidan osi, silvouple, enform Prezidan sa desizyon ki mon ti'n pran. Toudmenm, en pti pe letan apre, mon ti ganny posibilite pour koz avek Prezidan e mon ti enform li sa desizyon ki mon ti'n fini pran. E an realite, i ti fer referans mon depar dan enn son bann diskour ki i ti fer lo televizyon shortly after. Anplis ki sa, adisyonelman, mon ti fer en interview avek SBC, en progranm tet-a-tet, le 1er Zilyet 2024, kot piblikman, premye fwa, mon ti fer referans a mon depar a lafen lannen. Pandan mon bann diskisyon ki mon ti fer avek Prezidan e Vis Prezidan, mon ti osi diskit en plan siksesyon IDC ki ti'n ganny met an plas apepre 4 an, 5 an oparavan avek dernyen board. Nou ti diskite ase longman e en desizyon ti ganny pran ki nou devret annan en succession plan pour ranplas mwan going forward, akoz IDC i pa en pti lorganizasyon ki ou kapab en zour a lot zis pran en lot dimoun, met dan mon plas e ale. E pa zis sa board avan, akoz sa lepok, gouvernman menm ti pe ankouraz bann SOEs e son bann diferan lakonpannyen pour met an plas sa succession plan. Sa sete se ki ti what was happening, parey nou dir, at that time. E se la ki Msye Christian Lionnet ti ganny interview e i ti ganny ofer post Deputy CEO IDC, ansanm avek plizyer o zofisye, project managers, construction managers, nouvo HR manager, et cetera, ti vin join mwan. E pandan sa dernyen 4 an, 5 an, an realite, mon'n zwe en gran rol pour met sa bann dimoun an plas, train zot, eksplik zot ki sa IDC, et cetera, et cetera. E donk, mon ti enform Prezidan avek Vis Prezidan ki sa team avek Msye Lionnet ti fully prepared, ti'n pare pour assume sa role of CEO, akoz i ti'n demontre son bann kapasite, e an partikilye sa dernyen lannen kot i ti pe fer marse bokou bann loperasyon IDC ek GICC. Dan plizyer meeting ki mon ti fer avek zot swivan, mon ti fer resorti lirzans pour reappoint nouvo board IDC. Akoz parey nou tou nou konnen, nouvo board IDC, pandan preske 2 an, pa'n ganny reappointe. E malgre ki mon'n fer resorti sa, in pran preske 2 an pour en nouvo board ganny reappointe. E mon ti fer resorti sa, akoz mon ti krwar ti enportan ki en nouvo board ti a ganny appointe pandan ki ler mwan mon ti ankor la, ti ava donn mwan sa posibilite pour mwan interact, diskit avek sa nouvo board e met zot okouran tou ki pe pase dan IDC e listorik IDC. E sa ti ava donn mwan sifizaman letan, e ti ava donn sa nouvo board sifizaman letan pour sa ki nou apel a smooth transition. E mon ti menm sizere ki kekfwa de trwa manm vye board ti devret reste lo nouvo board. Akoz IDC, parey mon'n dir, i en lorganizasyon ase konpleks e listorik enstitisyonnel, parey nou dir, i tre enportan dan en lorganizasyon konman IDC. E an plis ki sa, e sa mon ti fer resorti ase fortman, ki ti pou tre enportan pour anons boner lekel ki pou ranplas mwan konman CEO. Pour en rezon prensipal, setadir tou bann lakonpannyen, tou bann lenstitisyon, tou bann business partners, IDC, GICC, etcetera, ki pe travay avek nou, i ava ganny sa konfor konnen tel dimoun pou ranplas Msye Savy, donk zot ava konmans engage avek sa dimoun pour ki sa tranzisyon i smooth, ki zot build konfyans dan sa nouvo CEO avek ki zot pe fer biznes. Akoz nou pa pe koz fer biznes 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon, me nou pe koz proze ki kout 50, 60, 70, 100 milyon. Donk, si en partner ou pe deal, ou annan en kontra avek li pour 100 milyon, fodre i konnen avek ki i pe al travay. Pandan plizyer fwa dan lannen 2024, mon ti fer resorti sa lenportans apwent sa nouvo board e nonm sa nouvo CEO. E malerezman, i pa'n arive. Lannen pe koule e staff an zeneral ti pe konmans enkyet lo lekel ki ti pou vin nouvo CEO IDC. Senior staff ti demann pour vwar Prezidan, pour diskit sa problenm avek Prezidan. Mon ti koz avek Vis Prezidan lo la e en meeting ti ganny organize State House le 22 Out 2024, kot ti annan set bann senior staff IDC, enkli en manager bann zil ki ti pe reprezant en pe bann manager bann lezot zil, akoz pa tou dimoun ti kapab vini. Dan sa meeting, Prezidan ki Depite CEO ti la, e mwan osi mon ti la. Malgre ki mon ti propoze pour eskiz mon lekor, zot ti dir mwan non, reste, donk mon ti reste dan sa meeting. E Prezidan ti asir tou dimoun ki ti pou annan kontinwite, keksoz pa ti pou sanze, bann obzektif e direksyon lakonpannyen ti pou kontinyen. I ti eksprim son satisfaksyon avek performans board, performans lakonpannyen e management an zeneral. E i ti osi endike ki nouvo board ti pou al ganny apwente tre prosennman. E sa ti lemwan Out. Malerezman, sa pa ti arive. E evidaman, rimer in konmans sorti. Ti annan rimer adrwat, agos ki tel dimoun pou vin chairman, lot pou vin CEO, lot pou vin etcetera. E mon kapab dir ki sa bann rimer ti ase grav, ti pe afekte moral nou staff an zeneral, e de senior staff ti pran desizyon pour dir zot pa pe reste akoz zot pa oule pran sa risk avek ankor lensertitid. Le 28 Oktob 2024, Prezidan ti vin vizit nou nouvo biro Maison Mazarin. Malerezman, Vis Prezidan ki ti pou vini pa'n nobou vini akoz i ti bezwen travel dernyen minit. E la ankor, mon ti koz ek Prezidan, mon ti dir li, nou pe ganny problenm avek rimer, ek sa bann zafer, e fodre fer sa bann lanons. E Prezidan ti dir mwan ankor, "The announcement is imminent." Pe al ganny fer tre, tre byento. Boner Desanm, mon ti ekrir en pti memo kot Vis Prezidan e Prezidan, e mon ti demann zot posibilite en meeting pour mwan eksprim mon gratitid e dir mersi e orevwar. E mon ti enform Vis Prezidan ki le 20 Desanm, mon ti pou pran 10 zour konze avan mon manda i fini lafen lannen. Malgre ki mon'n sey rod sa meeting, mon pa'n gannyen, e le 20 Desanm, mon kit mon biro e mon ti ale. Le 1 Novanm, parey nou tou konnen, en lanonsman ti ganny fer pour nouvo board. Fransman, i ti vin en pe en sok pour tou dimoun. Tou dimoun ti konmans dir, be, napa kontinite, napa personn lo vye board. Tou sa bann dimoun ki vin lo nouvo board, i annan dimoun konpetan, dimoun ki annan leksperyans biznes, etsetera. Me napa personn ki ti annan okenn leksperyans ou konesans dan bann kestyon ki konsern devlopman zil elwannyen. E lefe ki ti napa enn ou de dimoun vye board lo la osi, evidaman, ti pou annan en sitiasyon kot sa nouvo board, ler bann issues pou vini, ti pou napa personn ki ti pou partaz bann leksperyans istorik, setadir pour met nouvo board, bann nouvo manm ofe avek bann desizyon ki zot pe al pran. Apre lanonsman sa nouvo board, mon ti ankor la, mon ti zwenn brefman avek sa board. Premye fwa, pa tou dimoun ki ti la. Dezyenm fwa, ti annan de trwa an plis. Mon ti diskit avek sa nouvo board, mon ti eksplik zot, mon ti fer en prezantasyon, mon ti montre zot tou bann proze ki ongoing, setadir bann proze ki ti an kour. En prezantasyon detaye ki mon ti fer ek zot, ki ti menm prezantasyon ki mon ti'n fer ek Cabinet of Ministers boner sa lannen, se nou 5-year development plan. Akoz IDC tou le 5 an, i fer en nouvo 5-year development plan. Nou al kot board, nou board, nou diskit sa ek nou board, nou get tou bann keksoz ki'n ganny fer, sa de trwa keksoz ki pa'n nobou ganny fer, akoz pa'n nobou ganny fer, e going forward, tou bann lezot keksoz ki nou pou al fer dan prosen 5 an. Sa 5-year development plan kot IDC, ki kantite lannen in ganny fer, pour nou ti preske en labib nou progranm devlopman. Mon ti osi enform nouvo board konmkwa ki le 20 Desanm, se ti mon dernyen zour. Mon ti annan en bon pe konze ki ti due. E piske nouvo CEO pa ti ankor ganny nominen, propoze, mon ti enform zot ki mon pou hand over avek mon depite. Apre tou, mon depite ek mwan, nou'n travay nou sistenm, anfen, mon sistenm, nou sistenm management i senp. Tou sa ki mon fer dan lakonpannyen, mon depite i akote mwan. Tou meeting ki mon'n ale, i la. Tou press conference ki mon'n fer ek zot, i ti la. E donk, i ti toutafe ofe e okouran tou sa ki pase. Tou board meeting, i ti prezan. Tou management meeting, i ti prezan. Tou negosyasyon ki nou fer, nenport ki swa avek en kontra, en supplier, whatever it is, i ti la. Donk, mon ti enform zot konmkwa ki mon pou hand over avek depite, akoz sa nouvo CEO pa ankor ganny nonmen. Mon pa kapab hand over avek en dimoun ki pa egziste. Zis apre, en acting chairman ti ganny apwente, avan chairman ti ganny apwente. E sa acting chairman, parey zot tou zot konnen, se ti principal sekreter finans. Ti enform mwan, zis avan mon ale, ki in deside pour fer interviews pour en nouvo pozisyon CEO. Mon ti dir li, mon konsernen, akoz premyerman, ti annan sa succession plan ki ti'n ganny met an plas, ki ti'n ganny aprouve par gouvernman oparavan, ki ti'n ganny aprouve par board oparavan, e sa dimoun ki dan sa pos la, I ti vin travay ek IDC pour sa rezon. La prezan ou pe dir li, ou pe al fer interview. Mon ti caution li, mon ti dir sa desizyon pou demoraliz staff e pou destabiliz sa konpannyen. Sa sete mon lopinyon personnel. Me ti mon responsabilite e mon duty pour dir li sa, e sete mon lopinyon. En lot keksoz mon le fer resorti, ki tou korespondans IDC, CEO IDC, et cetera, ler mon'n laba pandan tou mon bann lannen, avek tou bann administrative managers ki'n travay avek mwan, mon bann sekreter, i pas atraver zot. Donk, tou korespondans IDC i la. I pa ek mwan. Pa ni lo mon computer, pa ni dan mon file. I dan file, en file IDC, la dan biro, ler nouvo CEO i vini, zis administrative manager i donn li akse avek CEO's file, i ganny tou keksoz. I la. Nouvo CEO ti ganny apwente, dan mon labsans, mon ti deor an konze ek mon fanmir, le 30 Novanm 2024, mon ti ganny enforme. Prezan, mon ti retournen, mon krwar, ver le 5, le 6 ou le 7. Mon retournen, mon ti koz ek Msye Bonnelame. E Msye Bonnelame, dan nou konversasyon, pa'n mansyonn mwan ki napa handing over. E fransman, mon ti a kontan Msye Bonnelame i vin dir mwan dan mon figir ki in mansyonn mwan handing over. Pa'n demann mwan handing over. Si ti'n demann mwan, vin donn mwan handing over, vin fer, donn mwan sa, vin donn mwan isi, vin donn mwan laba, mon ti ava ale. For what reason mon pa ti pou ale? E ler mon koz ek li, i dir mwan, nou pe ganny en problenm avek serten laspe konstriksyon lo Assomption. Eski ou kapab donn nou en pe lasistans, et cetera. E i dir mwan, mon pe al Assomption avek depite Zedi ou Vandredi, eski ou kapab vin avek nou? Mon dir li wi, avek plezir. Mon pran avyon ek zot, son Vandredi, mon desann Assomption ek zot. E i vre, sa proze Assomption i konplike. Mon desann Assomption avek, parey mon dir, nouvo CEO, avek depite, construction manager, tou. Nou ale, nou ariv laba, mon deal ek sa problenm ki pour mwan i pa ti en gran problenm, me pour en dimoun ki pa konnen ki i pe fer, i ti en problenm ase konsekan. Mon'n asiz, nou pas lazournen antye, mon'n diskite avek depite, construction manager e msye, e nouvo CEO, sa proze antye, konplikasyon sa proze, kote fodre fer atansyon, kote fodre met lipye ater, kote fodre ale, kote pou al rod lasistans, et cetera, et cetera. E pandan sa konversasyon, depite ti la, Msye Bonnelame i demann mwan si mon ti a kontan, si mon ti ava aksepte pour kontinyen ed zot avek sa proze, pour termin sa proze, e anmenmtan, de trwa lezot sitiasyon lo kote IDC. Mon ti reponn li avek gran plezir. Mon ti dir li, konnen, mon'n travay, mon'n donn mon lavi sa lakonpannyen, 43 an. Donk, dernyen keksoz mon le vwar, ki apre mwan, sa lakonpannyen pa marse. I dir mwan, nou a diskit reminerasyon, mon dir li non. Mon pa bezwen larzan, mon pa pe demann okenn reminerasyon, selman, e mon rapel mon ti dir li, mon le zot formaliz sa laranzman ki mwan mon pou donn letan, lasistans IDC, akoz mon pa oule dimoun war mwan pe rantre dan biro IDC e ki napa en laranzman. I dir mwan, wi, i ava fer sa, de trwa zour apre, call mwan. Mon annan son call lo mon mobile, zour i ti call mwan, ler i ti call mwan. I ti dir mwan ki son bann siperyer in rezet mon propozisyon pour asiste IDC. Fransman, mon ti en pti pe soke. Mon dir li, Msye Bonnelame, mersi pour transparans e let's move on. Zis pour mwan klarifye en pti keksoz avan ki ou proceed, se Msye Bonnelame ki ti demann ou pour donn lasistans? Wi. Menm pa ou ki ti propoze? Msye Bonnelame ki ti demann mwan lasistans pour kontinyen, an partikilye avek sa proze Assomption e nenport ki bann lezot keksoz. Wi, sete li ki ti demann mwan. Mon ti dir li toudmenm, lo en plan personnel, si zanmen ou bezwen mon led, mon lasistans, ou kapab call mwan, ou annan mon nimero. Pour mwan, mon konnen si mon devret dir li ou non, me an Angle nou dir sa, this is the pinnacle of hypocrisy. Pli ipokrit ki sa, mon pa ankor zwenn. Pour Msye Bonhomme apre vin lo en press conference e dir ki pa'n ganny en handing over. Sa pour mwan i difisil pour anvale. Msye Bonhomme ti annan loportinite pour either edik son lekor lo bann loperasyon lakonpannyen, either by myself, mon ti'n ofer, oubyen par depite CEO IDC. E mon regrete dir, i pa'n swazir ni enn, ni lot. Donk, i napa drwa dir i ti annan napa sa posibilite pour fer sa handing over. Napa lalwa ki dir ou en handing over, fodre ou ekrir en labib, ou kit lo en latab pour en boug vin lir. Handing over, i kapab ganny fer dan plizyer fason. Donk, mon pa aksepte e mon pare pour face Msye Bonhomme an piblik pour dir li, i ti annan sa posibilite e i pa'n pran sa posibilite. Prezan, si li ki pa'n le, oubyen li ki'n ganny anpese fer li, sa mon pa pe rantre ladan. Letan Msye Bonhomme in call ou, in dir ou koumsa son siperyer pa oule, pa'n aksepte sa propozisyon, lekel siperyer la? Michel, malerezman, mon pa'n demann li. Fransman, mon pa ti anvi konnen osi. Se li ki a kapab reponn sa kestyon, si zot demann li sa kestyon. Me mo ki li ti servi avek mwan, son siperyer. Le 6 Fevriye sa lannen, Deputy CEO ti kontakte mwan. Mon ti anvil dan en meeting. I dir mwan, eski ou kapab ed nou pour klarifye en problenm ki in leve avek bann Qatari lo proze Assomption. I dir mwan, mon dir li, be Christian, mon napa drwa enterfer dan. I dir mwan, non, nou dan en meeting kot IDC, Msye Bonhomme i prezan. OK? Qatari i la, staff IDC i la, e Msye Bonhomme napa problenm pour vini, pour ede pour rezoud sa problenm. Mon kit mon meeting. An realite, mon ti dan en board meeting. Mon demann leskiz pour sorti. Mon sorti. Mon al dan sa biro. Mon al biro IDC, Maison Mazarin. Sel fwa ki mon antre ladan depi ler mon kite. Mon antre dan sa meeting, Msye Bonhomme ti la, depite ti la, Qatari ti la, ankor enn de staff IDC ti la. Mon ti deal ek sa problenm, akoz bann Qatari ti pe dir, swadizan, mon pa ti'n dir serten keksoz ki pa ti vre. Mon dir zot non. Ou menm ou ki ti dir mwan. Nou ti diskite, nou ti tonm dakor ek sa. Problenm rezoud, mon pran mon semen, mon ale, e mon pa ankor retourn dan biro IDC. Finalman, pour mwan close, mon ti a kontan dir ki posibilite handing over ti la. E mon pou dir ki willingness, volonte pour mwan fer li, ti la. E napa personn ki pou dir mwan otreman. Mon ti a kontan prezan deal avek dezyenm ensiniasyon ki Msye Bonhomme in fer, ki IDC i annan gro problenm det, e li in vini pour rescue IDC, parey in fer dan bann lezot landrwa. Msye Bonhomme in dir ki IDC was indebted to a sum of 200 milyon roupi. E ler mon'n ekout sa ki'n dir, ti pe donn lenpresyon ki sa det ti pe met IDC an risk. Pour nou konpran son statement, si i zistifye ou non, nou bezwen war, nou bezwen get bann fe dan son totalite. Bann fe i le swivan. Alafen 2024, ler mon pe ale, IDC ek GICC ti napa en overdraft, ti annan kat. En overdraft labank, se en fasilite ki ou set up ek labank, ki ou servi pour run ou biznes. Ler ou annan en kontra, ou pe fer vin marsandiz, ou pret larzan ek labank, ou fer vin ou marsandiz, ou vann ou marsandiz, ou repey labank, en fon roulman parey nou dir li. OK? IDC, konman en lakonpannyen, ti annan en overdraft facility pour 10 milyon dolar e en facility 7 milyon roupi. Ler mwan mon kit IDC lafen lannen, dan sa fasilite 10 milyon, nou ti'n servi zis apepre 8 milyon, setadir 120 milyon. Donk, lo sa fasilite, ti annan ankor apepre 30 milyon ki IDC ti kapab draw down lo la. E lo sa fasilite roupi, sa fasilite 7 milyon roupi, nou ti'n draw down selman, dapre mon bann rikord ki mon annan, nou ti'n draw down apepre 5.9 milyon roupi. Donk, ankor, ti annan ankor kapasite. Nou ti annan ankor de fasilite pour GICC. Parey, 1 dolar, 1 roupi. GICC, nou ti annan en fasilite 2 milyon dolar e 5 milyon roupi. E mon kapab dir zot ki sa de fasilite, nou pa ti ankor pran en sou lo la. Savedir, nou ti'n deza pran pandan lannen. Me ou pran, ou servi, ou fer invoicing bann kliyan, ou ganny larzan, ou depoz dan, ou remet dan sa kont, ou kont i retourn zero. E ou kont parfwa i pozitif, dan lesans ki ou annan plis larzan ladan ki ou overdraft akoz ou bann invoicing in kouver tou sa la. E sa i arive. Tou le mwan, i sanze. Ou overdraft i sanze tou le zour, tou le mwan, an fonksyon sa ki ou peye, an fonksyon sa ki ou resevwar. Sa overdraft ki nou ti annan an dolar, nou ti'n nobou negosye en tarif 8.5%. Akoz 8.5%? Tou dimoun, anfen, tou dimoun, non, pa tou dimoun, me laplipar biznes Sesel, ou al fer en overdraft labank ou. Si ou ganny mwens ki 12%, vin dir mwan. OK? Akoz 8.5%? Akoz IDC ti annan en kapasite finansyer solid. Pli ou solid, pli ou to lentere i desann. Labank pa pe pran en risk. E lo nou overdraft roupi, si mon rapel byen, nou ti pe pey apepre 9% overdraft. Me sa overdraft rate i baze lo ou amount tou le mwan, tou le zour. OK? I pa en term loan, it's a daily basis. Savedir, si ou kredit larzan demen ladan, ou pey mwens lentere. E se sa strong balance sheet IDC e nou abilite pour negosye en bon rate, i osi ti baze lo lefe lakantite travay ki nou ti annan, kontra sinyen, contracted. Se sa ki labank i gete. I gete, eski sa lakonpannyen i annan travay kot sa larzan pou sorti apre pou retournen pou pey sa overdraft? Se sa ki ti permet IDC ganny favorable interest rates on its overdraft. OK? E mwan mon pou argue ki sa bann overdraft rates ki nou ti pe gannyen, i mwens ki menm en lot lakonpannyen ou en lot dimoun ti'n ale, ti'n al rod en term loan. Avek ki labank, silvouple? Novo Bank, laplipar, e en pe MCB e en pe lo Al Salam. Anfen, sa ti dan mon lepok. Me la, mon krwar, si mon pa tronpe, sa bann overdraft ti avek Novo Bank. Prezan, annou get en kou loans. Zot ava rapel ki IDC, GICC, ti fer renovasyon, premye faz renovasyon Independence House, e anmenmtan nou ti fer nouvo annex. Sa se ti en proze kot Green Tree, nou ti fer sa atraver en special purpose lakonpannyen pour disteng li ant nou bann lezot operasyon. Nou ti pret 117 milyon roupi avek labank pour fer sa de proze. E mon fyer dir ozordi ki sa loan in fini ganny repeye. E ki mannyer sa loan in ganny repeye? IDC, anfen, Green Tree sa lepok, konman en lakonpannyen ki asosye, ki 100% IDC, i ale pret sa larzan ek labank. E gouvernman, li, tou le mwan, i pey IDC en larant ki kouver repayment sa. E apre sa 10 an, 8 an, 9 an, 10 an, whatever it is, gouvernman nepli annan. Sa building i vin pour gouvernman. Transfer antyerman pour gouvernman. Nou ti fer ex-Supreme Court ki vin Natural History Museum, ti kout 14 milyon osi, peye, fini, tou pour gouvernman. Mayor's Office, sa ki nou apel Mayor's Office, se en lot osi ki ti 5 milyon roupi, mon rapel. Ti annan National Library, ki 89 milyon, ki nou'n prete, nou'n rann building, i pe ganny servi, gouvernman tou le mwan i pe pey lekivalan sa ki bezwen peye, e ankor dan 8 an, 9 an, i pou antyerman paid up. I annan SRC building ki an konstriksyon, ki pri apepre 230 milyon roupi. E i annan Independence House ankor, i annan en extension la, avan mon ti ale, nou ti'n siny en kontra pour fer en extension, pour kapab plis dimoun travay la, e ti annan ankor en pe renovasyon ki lo en serten letaz ki pa ti ankor fini, ki pou fer, ki pou vin apepre 85 milyon. Tousala, se en dimoun i kapab dir ou, i en loan lo Green Tree, wi, i en loan, me se en loan ki par deryer, i annan gouvernman ki pou repey sa loan. Donk, i pa en fardo lo ledo IDC ou GICC ou Green Tree. I en back to back. Se en pti pe sa ki gouvernman ti pe esey promote, sa ki nou apel bann PPPs. I annan ankor en loan ki nou annan, se te condominium. Nou premye loan ki nou ti fer pour condominium. Prezan, annou konpran ki condominium, se te en lakor ki IDC ti fer avek gouvernman byen lontan pase, pour sey ed bann zenn profesyonnel ki sorti deor, ki tournen, ki napa en lakaz apropriye, akoz gouvernman ti pe fer en gran zefor. Tou bann gouvernman in fer gran zefor pour sey fer lakaz pour malere, etsetera. Me bann zenn profesyonnel ki resorti, ki tournen, ki sorti deor, i war zot dan en sitiasyon, zot pe compete avek dimoun dan low cost housing, e dezyenmman, laplipar, konman zot fini zot bond, zot pa ankor kapab afford en lakaz konvenab, zot pran zot semen, zot ale. Deal se te, gouvernman i donn en bout later, sa bout later evantyelman i vin propriyete sa bann zabitan. Nou, nou fer en loan avek labank. Nou fer en serten kantite condominium ki nou vann avek bann zenn profesyonnel a en pri redwir, me lo sa bout later, i annan en bout sa bout later ki nou kapab fer bann luxury apartments, nou vann, nou fer profi lo la, e nou cross subsidize bann condominium. Premye loan ti 70 milyon. Avek sa 70 milyon ki nou ti fer, nou ti fer de blok 3 bedroom ki ti vin 20 apartman, e en blok 2 bedroom ki ankor 10 apartman. E osi, nou ti fer en luxury block, 19 luxury units ki nou ti vann. E ler nou ti vann sa 19 luxury units, nou'n repey sa loan 70 milyon an antye, enkli son overdraft ki nou ti pe pey labank pour nou pret sa larzan. OK? An realite, bann sif egzak, sa premye faz, sa 70 milyon premye faz, ti kout nou 81.5 milyon roupi. E nou, ler nou ti vann tou bann condominiums, etsetera, nou ti pey tou, nou ti ganny 82.9 milyon roupi. OK. Ler nou fini premye faz, nou fer dezyenm faz. Dezyenm faz, gouvernman aktyel ti dir nou, annou sey akseler sa proze pour ganny ankor en pe plis apartman pour bann zenn profesyonnel pli vit posib. Nou ti al kot labank, e labank ti byen enterese pour pret nou larzan, akoz premye faz, byen fer, in byen pase, tou dimoun in byen sorti. Nou ti fer kat blocks 2 bedroom, ki ti vin 40 apartman. E nou'n fer sa avek en fasilite 40 milyon ki nou'n prete. E sanmenm sa 40 milyon ki Msye Bonnelame pe koz lo la. Se sa 150 milyon overdraft ki mon'n eksplik zot, e sa 40 milyon ki nou'n prete pour nou fer sa dezyenm faz. OK? Sanmenm sa fame, parey mon dir, the famous 200 million ki nou andet IDC. OK? E sa 40 milyon, an realite, se ti en fasilite ki nou ti'n negosye pour 40 milyon, me an realite nou ti'n servi zis 38 milyon. Nou'n draw down, anfen, building, lakaz, dimoun pe reste ladan, et cetera. Nou'n draw down 38 milyon olye 40 milyon. OK? E sa 38 milyon in permet 40 fanmir met en sourir lo zot figir. Premye 6 mwan sa lannen, nou ti pe al konmans fer en lot luxury block. E sa voyaz, i annan telman en kantite dimoun fini kontakte nou ki pare pour konmans met zot larzan ater, menm avan ki building in fini. E ler nou ti pou fini sa luxury block, nou ti pou nobou pey sa 38 milyon. OK? E osi, nou ti ava'n fini trwazyenm faz condominium, ki ti ankor trwa apartman, trwa lasanm, bann apartman trwa lasanm plito pour bann fanmir. Three apartments ki ti a donn ankor 30 apartman bann zenn profesyonnel. Anfen, first time home buyers, zenn profesyonnel. E ankor enn fwa, nou kalkil demontre klerman ki lavant sa bann luxury blocks ti pe kouver sa bann 38 milyon, e anmenmtan, i ti pou kouver sa dernyen faz ki nou ti pe al fer. Finalman, ler nou ti ava'n fini sa proze, Green Tree ti pou annan 0 roupi dan labank, me Green Tree pa ti pe dwa labank 0 osi. OK? E rezilta, se ke nou ti pou annan an total lo sa proze, anfen, pa mon sif i mal, me apepre en santenn happy families ki'n benefisye atraver sa proze. E la ankor, mon le dir, ler mon ti al negosye avek labank pour en to lentere favorab pour fer sa bann condominiums, nou largiman ti senp. Labank, la ou annan ou en garanti en lakonpannyen konman IDC deryer, e Green Island, e dezyenmman, it's a housing project for graduates. Nou ti ganny nou en to lentere 6%. E avan mon kite an Desanm, dan mon diskisyon avek Departman Finans IDC, nou ti realize ki dan nou day-to-day business, nou ti pe annan en surplus of funds, nou ti tonm dakor ki an Zanvye, nou ti pou pran 5 milyon roupi, nou ti pou al redwir sa 38 milyon par 5 milyon roupi. Nou pa ti menm pa al esper konman sa soz, and we were going to do it. E nou ti tonm dakor ki whenever we have some surplus cash dan lakonpannyen, annou redwir sa loan. Because nou redwir sa loan, nou redwir lentere. OK? E mon pa konnen si sa in ganny fer an Zanvye ou non, me mon konnen ki mon ti'n tonm dakor, financial controller ti dir wi, it's going to be available. Donk, an prensip, sa swadizan sa 40 milyon ki zanmen ti 40 milyon, i devret dan 30 a 35 milyon overdraft. OK? Sa se leksplikasyon lo sa fame 40 milyon. An plis ki sa ki mon'n diskit ek zot la, mon'n fer resorti avek zot la, IDC ek GICC, i annan zero loan. Zero. Nou napa loan ler mwan mon ti kit IDC. Mon kapab dir ou ki ansanm avek kolaborasyon e travay ki senior management IDC in fer avek ansyen board e anba direksyon Msye Pat Berlouis, mon kapab dir zot ki tou avyon IDC ki zot war laba la, Pointe Larue la, napa en loan outstanding. Tou peye, paid up. Menm dernyen nouvo pti pti ki nou'n aste pour nou ranplas sa avyon Sinwa ki son lavi pe al terminen. Nou bezwen en pti avyon STOL pour apoz lo bann pti zil kot runway pa, konman Marie-Louise, Rémy, et cetera, bann short airstrips kot nou bann gro avyon pa kapab poze. Sa osi, ki ti kout nou apepre 2.3 milyon ero, nou'n peye cash. IDC, anba ou direktiv, ti napa okenn loan ler ou ti pran retret, e tou loan ki, mon pa konnen si ti annan, in fini ganny pay off. Fini pay off. The only loan was this 35, apepre 35 milyon Green Tree ki ti pour condominium. Me IDC li menm, kan get dan kont IDC, get dan kont GICC, zero loan. Eksepte overdraft, parey mon'n koze avan. Savedir sa zafer det 200 milyon la, i pa en keksoz ki realistik ou ki pa. Sel fason ki mwan mon pe fer, se konpran li, sa 200 milyon, i vin apepre sa overdraft facility, e sa 30 e kek milyon roupi ki pour condominium. Mon kapab dir, se ki IDC, tou son avyon, trwa Beechcraft, en Tecnam, e tou son lenfrastriktir tou li, zero loan. Nou'n konmans rebuild en nouvo lenfrastriktir langar kot ti vye Agro, OK? Zero loan. Pe monte. Head office IDC, zero loan. Fini peye. Nou ti pran en temporary facility avek Al Salam pour en pe letan. Nou'n nobou atraver nou bann travay ki nou'n fer along the way, nou'n fini peye avan mon ti ale. I annan en pti landing craft ki nou'n order Lenn ki annan en pe retar pour li arive, nou'n fini peye. Apard ki sa fasilite condominium e sa working overdraft, sa group lakonpannyen napa plis ki sa. Sa ki mon kapab dir osi selman, se ke tou lenvestisman ki nou'n fer Coëtivy, anfen, en bout Coëtivy ti gouvernman lease avek IDC, akoz en bout zot in fini donn Msye Siva, OK, sa en lot zistwar. Me sa ki ti avek IDC, ki apre gouvernman, ti avek gouvernman pandan, ou konnen mwan, douzenn, apre ler i pran SMB, in garde. Ti a bon demann gouvernman konbyen, ansyen ek aktyel, konbyen larzan in depanse lo Coëtivy, pour okip Coëtivy pandan lepok ki IDC pa ti laba. Ler zil in retourn kot nou, dan en leta enpitwayab, tou lenvestisman ki IDC in bezwen refer pour remet elektrisite, delo, sewerage, prawn project ki nou'n konmanse, refer cold storage processing plant, rekonmans bann aktivite Coëtivy, tousala IDC in peye. Cash. Zis avan mon ale, dan nou management meeting, enn nou bann zofisye i dir, be, i annan en blue bond pour bann zafer aquaculture, lapes, et cetera. Akoz nou pa pret en pe larzan dan blue bond, akoz son lentere i vreman ba, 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 e nou ava kontinyen avek nou devlopman aquaculture. Akoz parey zot in tande, nou dezyenm letap prawns, prezan, se pour al en pe lo marse enternasyonal. OK? E dezyenmman, en prodiksyon banbara ki ti ava benefisye pa selman IDC, me tou peser banbara dan pei, akoz sa teknolozi nou ti ava distribye li en pe partou pour anbeli larises nou pei. OK? Donk, nou ti'n fer laplikasyon pour Blue Bonds, me ler mwan mon ale, 21 Desanm, nou pa ti ankor draw down oubyen pa ti ankor ganny konfirmen laranzman lo sa bann Blue Bonds. Donk, kekfwa, dan lefitir, byento, si IDC i ankor an eta pour li kontinyen avek sa devlopman akwakiltir, ki mon a fer resorti dan tou sa bann zefor ki gouvernman in fer pandan mon pa konnen konbyen letan pour devlop lakwakiltir, mon krwar zis IDC ki, ziska prezan, in kapab fer keksoz. Annou get en pti kou bann proze ki nou ti, ler mon ale, lafen Desanm, ki ti an kour, ki ti'n ganny sinyen, ki ti an plas going forward. Setadir travay an men. Setadir, nou fini sinyen sa. Nou fini kontrakte ek ou. Nou pe travay nou. Donk, tou le mwan zis nou ava invoice travay ki nou fer, nou ganny peye. Seafront, ki nou tou nou konnen, se en proze ki mon'n enplike avek atraver Land Marine, kot mon chairman, mon ti'n sinyen en kontra avek GICC. 99 milyon dolar. OK? E lafen Desanm, IDC ti'n deza tous apepre, sorry, GICC ti'n deza tous apepre 40 milyon dolar pour travay ki i'n fer. E i annan ankor, donk, annan apepre en 59 milyon dolar lafen Desanm ki GICC pou al invoice, ki ler i fini pour sa proze ki devret lafen sa lannen. Assomption, proze Assomption lotel, phase 1, mon ti'n fini sinyen kontra pour phase 1, ti 40 milyon dolar. E ti annan phase 2 ki ti pou deal prensipalman avek bann finisyon, finishings, et cetera. Mon estimen ti pou annan ankor apepre 30 milyon dolar travay. Alor nou pe koz apepre Assomption, 40 fini sinyen, 30 pe vini. SRC, 230 milyon roupi, e GICC ti'n already draw down avek bann piling, et cetera, ki zot konmanse 70 milyon roupi. Independence House, renovasyon ki mon ti pe koz ek zot, ekstansyon, et cetera, se ti en kontra 85 milyon. Me nou pa ti ankor, malgre ki nou ti konmans travay, nou ti pe ganny en pe problenm anba later, delo, et cetera. Me nou ti'n konmanse divert en tiyo sewerage PUC, me nou pa ti ankor ni invoice en premye drawdown. Donk, sa sonm an la antye i ankor la. Desroches Villas, zot konn bann proze Desroches Villas, et cetera. E hotel upgrades, ler mon ale, ti annan 10 milyon dolar upgrading, upgrade lotel, upgrade staff quarters, upgrade villas, et cetera. Sa bann proze koumsa, tou le zan, nou ganny en bon kantite travay, akoz bann dimoun i le sanz isi, i le azout isi, i le sa, baba, lotel i le azout son lot keksoz, et cetera, et cetera. 10 milyon dolar. Sign, travay ongoing. OK? Palais des Sports, nou ti ganny kriye en zour an panik, silvouple, vin donn en koudmen Palais des Sports, i annan bann ze COI pe al konmanse, Palais des Sports i pa dan en leta pour fer konpetisyon. Nou'n ale e nou'n diskit avek minister e i annan apepre 20, si mon rapel, apepre 22 milyon roupi travay pou al fer. Nou ti'n draw down lafen Desanm, 11 milyon roupi pour fer vin en nouvo floor spesyal, bann vents, et cetera. Donk, ti annan ankor 11 milyon roupi pour antre. Lopital Sesel, nou ti ganny call ankor pour nou vin degaz lasasen lo kestyon maintenance lopital, netwayaz, met prop, whatever you want to call it. E sa se en proze 16 milyon roupi, which is ongoing. Nou'n konmanse, i annan en pe larzan ki ti'n draw down, me i ankor annan en kantite louvraz pour fer. Apre, nou annan en kantite maintenance contracts lo bann building, lo National Library nou fer maintenance, Mayor's Office nou fer maintenance, lot nou fer maintenance. En kantite building partou nou fer maintenance ki i reveni tou le mwan ki pe rantre. Mon pe dir zot ozordi, ki ler mon kite, le 20 Desanm, signed works, setadir travay ki nou'n sinyen, ki nou pe travay lo la, ki nou bezwen fini apepre Zen 2026, ti 2 bilyon 590 milyon roupi. Al rod mwan lakonpannyen isi ki annan kantite travay lo son books. E sa ki mon kapab dir avek sertennte, se ke ler nou ti ava fini sa travay, OK, nou ti pou fer apepre 380 milyon roupi profi lo la. La mon pa pe koz travay an plis ki zot kapab al rode pour rod kontinite, mon pe koz sa ki mwan mon'n kit dan lanmen Msye Bonnelame. Si Msye Bonnelame, akoz mon tande in dir ki sa larzan pa garanti akoz i pa ankor rantre. Si li i annan en problenm pour fini sa travay ki IDC in konmanse, dan sa ka, i devret aksepte e i son devwar pour les en dimoun ki kapab fer li, vin fer li. Si demen i annan en COVID ki slow down en travay. Nou'n pase dan en COVID nou. IDC pa'n pous en dimoun. Okontrer, dan lepok COVID, nou'n anploy plis dimoun. Wi, nou'n al kot labank, nou'n dir i annan sa problenm COVID, nou bezwen zot led, nou bezwen larzan, nou bezwen en loan pour nou get over that period. Me i toutafe normal, tou dimoun pei, pa zis Sesel, lenternasyonal in fer sa. E nou ti fer li nou osi. Me within one year after COVID, IDC ti'n repey tou sa bann det COVID. Alor, mon pa aksepte sa largiman ki lefe ki sa larzan pa ankor rantre, nou pa konnen si nou pou gannyen. Nou ti annan en lot problenm. E sa problenm, i pou afekte IDC sa lannen, akoz nou, nou lannen i fini an Mars. Nou pou ganny afekte sa lannen dan nou turnover e nou profitabilite. Me se en keksoz ki pa fatig mwan, mon pa perdi en minit somey lo la ler mon ti CEO IDC. I senp. Mwan mon ti negosye avek bann Qatari pour fer sa proze Assomption. Mon ti obliz zot pey pour upgrading airport. Akoz zot ti le en pli gran airport pour zot, pour bann avyon prive, et cetera. Mon dir non, non, non. Nou annan airport la nou. Pour nou avyon, i napa problenm. Me si ou le en keksoz plis ki sa, ou donn nou larzan, e mon pa pe rod en loan la, ou peye dan ou pos, ou fer nou kado. Mon ti fer zot donn nou 10 milyon dolar kado ki nou ti met dan nouvo runway, e nou'n fer nouvo runway. E sa asset, pa pour Qatari, pa pour personn, i pour IDC. E i ganny kontrole par IDC, i ganny manage par IDC, e IDC ki determinen lekel ki pou apoz lo sa runway e kan. Donk nou ti ganny 10 milyon dolar, ki fer 150 milyon roupi, ki prezan vin en asset IDC sa, i rantre dan liv IDC sa. E nou ti konmans sa proze, nou ti submit nou plan devlopman avek Planning Authority. Planning Authority ti donn nou nou laprouvasyon. Nou'n fer runway, e nou ti pou fini runway an Fevriye, Mars 2024. E nou ti'n fini soumet plan pour lotel Assomption, e an partikilye, bann proze koumsa, ou pa met tou plan lo latab. Ou met tou project outline ki kouver tou keksoz, me apre bann plan striktirel pour sak soz, ou met bout par bout. E nou ti'n submit sa bout ki vin staff quarters par deryer pour nou kapab konmans sa an avans. Akoz design bann vilaz devan, bann front of house, pa ti ankor egzakteman fini, ti annan bann diskisyon lo kote pour mete, pa pour mete, et cetera. Me deryer, kot staff ti ale, ti napa gran deba lo la. E nou ti ekspekte ki an Mars 2024, nou ti'n ganny laprouvasyon Planning Authority, e IDC, konman i fini runway, team fini runway, nou bouz lo lotel. Lo konmansman, tou dimoun ti dakor, SIF ti dakor, tou dimoun ti dakor, epi en kou an gran kankan. SIF, Msye Georges, konman chairman SIF, ki ti'n asiste avek mwan en meeting ek bann Qatari, dir fantastic project, tou keksoz, e de trwa semenn apre ou de mwan apre, stop. Donk, pa pe ganny EIA, ou pa pe ganny Planning Authority. Donk, lekel ki ti blok sa kontinite sa devlopman? Sete SIF, Msye Georges ki ti chairman. E Planning Authority, se ti Msye Bonnelame ki ti chairman. E Planning Authority, li dir, pa kapab fer nanryen si i napa green card Minister Lanvironnman. Donk, IDC, depi Mars ziska Oktob, ler nou ti ganny bann permisyon, nou'n asize lanmen krwaze. Nou pa kapab fer tou sa bann travayer ki'n vini, ou'n pey GOP, ou'n pey avyon vini, retournen, apre pour retournen ankor. Tou bann lenfrastriktir ki laba retourn Mahé, non. Donk, la prezan, tou le mwan, nou annan overhead cost, me ou pa pe ganny prodiksyon. E sa i pou afekte kont IDC. I pou afekte profitabilite IDC lannen 2024-25. OK? Me fransman, antre nou tou, i pa pou met IDC an risk. Sa, mon fran e mon formel. Sa ki mon le fer resorti selman, se ke apre tou sa saga, EIA, pa EIA, SIF, pa SIF, etcetera, tou sa la, swadizan, ti annan tou en bann konplikasyon. Selman, zour Prezidan i pran avyon, i al Assomption, i anmenn de trwa minis, de trwa MNA, bann dimoun Planning Authority, OK, pour al fer en vizit, pour al get larealite on site. 10 zour apre, nou ganny planning approval. Msye Savy, eskiz mwan, ki ou pe insinuate la, dan lesans ki ti napa approval, la apre letan planning in al Assomption, Prezidan, permission vini? Mon pa pe insinuate, Michelle. Mon pe dir, se ke tou sa bann sinema ki i pou afekte Aldabra, i pou afekte isi, pou afekte laba, OK? Ti nesesit en dimoun konman en prezidan en pei pour deplase, pour al deblok en sitiasyon. Sa ki mon pe dir. E sa i pa normal. E pour mwan, mon pe dir sa akoz ou pa kapab ekspekte, pe enport si Prezidan Ramkalawan, lot prezidan ki pe vini, oubyen lot prezidan dan 5 an ou dan 10 an, oubyen par deryer, ki bezwen al deblok bann sitiasyon koumsa. I devret bann dimoun ki konsernen par sa bann minister, ki devret pran zot responsabilite. Zot en bann teknisyen ki annan sa konpetans pour pran sa bann soz. Sa ki mon pe dir, se ke sa bann teknisyen ki pa'n pran sa bann desizyon. Be, ki ou pe fer la? I pa ni devret en minis ki pran en desizyon. En minis i en policy maker. Se en egzekitif ki pran desizyon. I bon, i pa bon. Si i pa bon, sa ki pa bon, al aranz sa. Annou pa zwe, mon pa konnen, mon ankor pa espere, mon pa ankor ganny lord, oubyen mon bezwen sa, mon bezwen isi. OK? Mwan, fransman, si mon ti dan Minister Lanvironnman, ler SIF i vin dir mwan fodre ou fer en biodiversity study, mon dir, kisisa biodiversity? Kot ou napa, ou vin demann zot fer? Normal sa? Kot ou, ou pa ankor fer enn. E ou en World Heritage Site, prezan ou pe dir ou kanmarad i pa kapab fer devlopman akoz ou napa. Msye Savy, boner osi dan ou koze, ou'n dir pour dir Msye Bonnelame ti call ou, ti fer ou vin desann Assomption, menm si ou ti'n arete CEO, pour vin rezoud en problenm ki ti annan pour fer avek bann Qatari. Ou kapab dir nou ki sa problenm? Non, non, sa ti en problenm teknik konstriksyon. Pa ti en problenm administratif, etcetera. Se ti en problenm plito teknik konstriksyon, lo oter building ki devret ete, akoz parey ou konnen, Assomption nou annan problenm siklonn, e nou lev, konmela tou nou bann building dan bann sid i bezwen konform avek standar siklonik. Ou risk annan delo ki pou vini. Donk nou ensiste ki nou bann building i ganny souleve 1 met, etcetera. E evidaman, Qatar napa siklonn. Donk zot annan bokou difikilte pour konpran ki dan leka, e le problenm, fransman, se ke mon pa krwar kot Planning Authority, nou annan en nouvo set lalwa ki gouvern serten seksyon nou pei kot i annan sa bann problenm ankor. Donk, argiman zot servi, be napa nanryen dan regilasyon ki dir ou fer sa. E regilasyon pa regilasyon, nou'n lwe ou sa bout later, nou'n dir ou bezwen fer li koumsa. Ler ou'n fini siny kontra la, pa vin dir mwan regilasyon pa dir ou fer sa. Akoz nou kondisyon, ler ou ti siny kontra, nou ti'n fini dir ou. Si mon retourn prezan, dernyen, lo sitiasyon finansyel sa lakonpannyen. An plis ki tou sa ki mon'n dir zot ki nou'n fini sinyen, nou annan la. Nou ti annan an plis ki sa, proze Grand Barbe. Proze Grand Barbe, se en proze, i en pti proze, ecotourism, ki IDC ti pou fer apepre 35 milyon dolar travay lo sa proze. E avan mon depar, mon ti'n negosye pour fer sir ki sa bann dimoun pa vin bat latet son kanmarad epi ale. Mon ti'n fer zot met 2 milyon dolar an escrow isi Mahé, dan labank Mahé. E moman ki EIA ganny aprouve, IDC ti pou ganny son 2 milyon dolar. E zour EIA ganny aprouve, IDC i a tous sa 2 milyon dolar. Avan mon ti ale, ti annan en tender pour Fisherman's Cove. Demoli Fisherman's Cove, rebuild Fisherman's Cove e fer serten amelyorasyon kot H Hotel. Mon ti travay lo sa tender personnelman avek nou lekip. Akoz pour mwan, i ti tonm byen, seafront pe fini, Fisherman's Cove i rantre. Ti annan enn de bann lezot gro kontra isi Mahé ki ti'n pase en 5 mwan, en 6 mwan avan, ki nou ti deside konman management ek board, annou pa pran, akoz sinon nou pran nou tro bokou travay at the same time. Mon ti okouran ki ti pou annan Fisherman's Cove, e sa dimoun ki pe al fer Fisherman's Cove, se dimoun ki nou'n deza travay avek. Nou'n fer Mango pour zot, nou'n fer Île Plate pour zot, e se Abu Dhabi ki pe fer Fisherman's Cove. Donk, zot ti'n deza travay avek nou, zot ti deza kontan e satisfe avek nou performans lo Mango avek Plate, ki mon ti, anfen, mon ti sir, mon ti ekspekte ki si nou donn zot en pri korek, zot nou a kapab ganny sa travay. Donk, mon ti'n travay lo sa tender, nou ti soumet sa tender avan mon kit IDC. E nou ti fer sir konman management, nou ti submit a competitive tender pour nou ganny sa tender. Mon pa ankor tann rezilta sa tender, mon le fer resorti value of assets of IDC i plis ki 1 bilyon. Retained earnings of IDC i 217 milyon roupi. Nou annan en turnover ki plis ki 1 bilyon par an. Nou'n deza tous 1.3 bilyon. Nou anploy ant 1500 a 1800 dimoun. Nou'n kree plis ki 650 milyon roupi assets dan dernyen 10 an. OK? E akoz nou'n envesti dan sa bann assets, se pour prepar semen, enfrastriktir for future business opportunities. En legzanp mon a donn zot, se Coëtivy. Si ou pa al met delo, ou pa al konmans met lenfrastriktir sewerage, ou pa pe kree sa nesesite, sa lanvironnman to get future work. So, parey nou dir, ou bezwen kas dizef pour fer lonmlet. Pa fer lonmlet dan dizef. An 2024, tousel, nou'n envesti atraver nou bann prop larzan ki nou'n gannyen atraver nou travay, nou lasyer, OK? Plis ki 200 milyon roupi lenfrastriktir. San loan, nou prop larzan. Nou pa'n al rod larzan gouvernman pour vin met elektrisite, pour vin met delo, pour vin met sewerage. E nou tou, tou otour latab la ki'n ganny en sans, en posibilite pour al vizit sa bann zil kot nou la, zot in war nou nivo, pa war difil elektrik pase anler. Nou pa war sewerage pe deborde dan lanmer. Nou bwar en ver delo, dimoun i dir, be sa kwa? delo kristal, i bon. Nou staff i dormi dan lakaz korek, i aircon. I malad, i ganny en problenm, dan 45 minit, 1 erdtan, dokter in fini arive ek avyon, i pran li, anmenn li. IDC i pey pour tou lenfrastriktir pour bann servis esansyel lo zil. Isi Mahé lekel ki fer? Pa gouvernman ki peye? Nou zanmen nou fer li atraver nou prop fon e san loan. An plis ki sa, IDC i pey dividend sa ki kapab gouvernman. E si gouvernman, par egzanp, ti pe donn nou larzan pour elektrisite, nou ti a pey li plis dividend. Me si nou bezwen pey tou nou lenfrastriktir, tou nou devlopman lenfrastriktir nou menm, etsetera, evidaman, nou bann rasyo dividends versus turnover i pou mwens. Akoz nou ki pe pey tou sa la. An plis ki sa, group, nou annan lakonpannyen konstriksyon ki zot konnen ki apel GICC ek IDC, toulede i fer konstriksyon. E mon ava eksplik zot akoz. Me sa ki mon kapab dir zot, se ki dan dernyen 5 an, 6 an, travay ki nou'n fer pour Leta, in sov Leta apepre 300 milyon roupi Seselwa, ki si ti'n ganny fer par en lot gro lakonpannyen komersyal, i ti pou'n pey 300 milyon an plis, apepre. Par egzanp, ler nou'n fer lopital La Digue, i annan plizyer lannen ki gouvernman ti pe esey tender, rod kotasyon pour fer lopital La Digue. Pa'n nobou fer, akoz bann kontrakter ti pe demann bokou plis ki Abu Dhabi ti pare pour donnen konman en donasyon. Finalman, pour ed bann dimoun La Digue, ki bann Zilwa parey nou menm, nou'n al fer li. E i vre, alafen i ti mank 20 milyon roupi pour fer bann kont. Nou ti donnen. Nou ti write off sa 20 milyon roupi. Setadir IDC in fer en donasyon 20 milyon roupi anver lopital La Digue. Zot in atann mwan, oubyen atann en staff IDC mont lo en podyonm, fer vantar, nou'n donn 20 milyon. Non, ozordi ki zot konnen ki mon'n dir. IDC i deal avek tou bann problenm lerozyon lo zil. An realite, nou'n envestir en kantite dan letid, resers, lo sa zafer erozyon. Ozordi zour, mon kapab dir, Desroches kot nou'n depans preske 1 milyon dolar avek led lotel e ICS, nou annan en sistenm reef balls ki nou'n met an plas, ki aparaman pe mars byen. E si sa i en sikse, OK, nou'n kas dizef, nou'n peye, nou'n met li an plas. Si i mars byen, i zis nou pran li, nou kopye. En gran benefis pour nou bann problenm ki nou pe gannyen Mahé ek bann Inner Islands. Se nou ki'n peye sa. Healthcare lo zil. Annou onet avek nou lekor. Konbyen dimoun Mahé i sove, i al rod en pti konze Silhouette pour li al war en dokter IDC Silhouette? Pandan plis ki 5 an dan sa pei, ti napa en decompression chamber lo Mahé, dan nou pei. Kote ti annan enn marse, ti Silhouette. Konbyen lavi in sove sorti kot IDC avek lasistans bann devloper lotel? Pa zis healthcare lo nou peye. OK? IDC in donn legzanp pour bann gro lakonpannyen. Fer en bon klinik kot zot. Met sa a ladispozisyon zot staff. Olye en pov staff al asize dan en klinik, esper en demi zournen pour war en dokter, i desann anba biro, i war son dokter 5 minit, 10 minit, i ganny li en bon tretman, i ganny li en bon konsey, i retourn dan son plas travay. Avek 1500, 1800 anplwaye, konbyen presyon ki sa i tire lo Minister Lasante? Mon kapab asiz la pandan 2 erdtan dir zot tou sa ki nou'n fer lo nivo kominote. La zis CCCL, leksplozyon CCCL. I annan plis ki en dizenn, en douzenn dimoun ki nou'n ale, nou'n refer zot lakaz. Menm en madanm ki en pansyonner, ki zanmen i ti pou kapab refer son lakaz, nou'n refer son lakaz antye pour li. Pa ni travay avek IDC. Pran sa annual report, lir mon rapor personnel ladan. Pa'n ekrir yer sa, in ganny pibliye depi, kwa, lannen pase. Lir byen kot mon dir, what is going to be the biggest threat of IDC as a company. E zot ava vwar ki sa ki mon ti dir pe arive ozordi. Lekel sa pli gran menas? Tou lakonpannyen ki annan responsabilite, i fer sa ki nou konnen. You know, you're an economist like me, a SWOT analysis. What are the biggest threats to IDC? Its own shareholder. Its own shareholder, which is ki gouvernman, right? Dan ki fason ki gouvernman i en menas? Read my report and you will see. Black and white. Bann risk ki nou annan ozordi zour, ki mwan i fatig mwan, ler mon'n kit IDC, ki mon santi responsab, se sa progranm lagrikiltir ki ansyen board ek management ti met an plas. Akoz nou ti asize, nou ti ekoute. Nou ti ekout bann deba nasyonal. Tou dimoun ti pe kriye, food security. Nou annan zil, nou pa pe prodwi, nou isi, nou laba. Selman tou dimoun ti deza oubliye ki IDC, Coëtivy ti pour IDC an 1982. E ti zil kot nou ti pe prodwi, nou ti annan pli gro laferm koson, nou ki ti entrodwir day-old chicks Sesel. Nou ti pe prodwi 30% pork sa pei ti pe konsonmen. Nou ti pe prodwi 35% poul sa pei ti pe konsonmen. Nou ti annan pli gro laferm bef, 400 latet. Nou ti pe plant zonnyon, Coëtivy. Me ti annan en gouvernman malen ki vini, ti fou nou deor, ti met SMB. Rezilta? Tou nou vwar rezilta. Nou'n tournen, nou'n arive, nou'n repran en bout Coëtivy. Pa Coëtivy, nou'n repran en bout Coëtivy. Nou'n rekomans nou progranm lagrikiltir. Nou'n remet an plas productivity bonds ki tou Seselwa i apresye ozordi, ki pe sov sa pei en kantite foreign exchange. E prezan nou dezyenm letap, byento, se ti plan pour al ver nou marse export. Me pli enportan ankor, se ti pour servi Coëtivy, lenfrastriktir Coëtivy, OK, pour devlop en resours ki nou annan, ki apel banbara, ki son marse enternasyonal i preske ilimite akoz se en marse Sinwa. I annan 1.5 bilyon zot ki manz banbara. Nou pa bezwen al fer konpetisyon avek pour en pti isi, en pti laba, en pti laba. OK. Sa devlopman agrikiltir e aquaculture ki ti pe al sorti Coëtivy ozordi zour, mon krentif se ke i pa pou devlope. Akoz Coëtivy se sel zil, mon repete, se sel zil ki annan sa potansyel pour vin en pe sa ki nou apel nou food basket. I annan delo, ase delo, i annan ase siperfisi, e i ase fertil, e i pa tro lwen. Ou pa kapab fer en progranm komersyal, en pti bout lo Desroches, en pti bout laba, en pti, non, ou pa pou annan economies of scale. You need one island. E Coëtivy se sa dernyen zil. Si nou mank nou lapel e nou al fer en keksoz Coëtivy ki pou anpes sa devlopman agrikiltir, forget food security Seychelles. En lot keksoz mon fer resorti, ki mon enkyet, se ke pandan bokou lannen, mon'n lager avek plizyer minis, plizyer gouvernman, ki annan dir, be, Desroches, 60 lasanm, be, akoz napa 600 lasanm? Zot annan ase Lans, zot annan ase isi. Akoz Farquhar ou pa al met santenn lasanm? Zot, ou le dir mwan, nou pa nou tou, nou'n al La Digue, nou'n vwar ki pe arive La Digue. Desroches IDC tou le mwan, i pe fer billing a kout 500, 600 mil dolar reveni tou le mwan. Se nou bann zil elwanye, in adapte pour nou kapab vann en keksoz ki pa, Mahé napa, Praslin napa, La Digue napa, Silhouette napa. Se son labote anvironnmantal ki'n ganny proteze. Nou pa kapab ganny en kliyantel si nou napa sa lanvironnman ki'n ganny proteze. Donk mon krentif se ke nou reganny en minis, Nou reganny en gouvernman ki dir non, be al met 300 Lasanm de Ros. Apre, dan 10 an, nou ava konmans vann lasanm parey nou fer La Digue, 80 dolar par zour, 50 dolar par zour, 100 dolar par zour. Eski Sesel i bezwen sa? Larepons se a zot pour dir. Apre, parey zot konnen, nou'n partisip enormeman pour ed bann lotorite konman lapolis, larme, pour kontrol drog ki ariv lo nou bann zil, Mahé, atraver bann zil. Lannen pase, mon krwar i annan plis ki 100 e kek Malgas ti ganny arete an plizyer fwa. Si ti napa bann lenfrastriktir IDC, i ti pou nou antre. Nou problenm ti ankor pli konplike isi, Marie. Mon'n idantifye dan ou rapor kote ki ou dir ki annan enn sa bann menas lo IDC, ou'n koz lo Public Enterprise Monitoring Commission. Akoz ou santi ki PEMC i en problenm pour IDC? Be akoz PEMC se en lorganizasyon ki son bann lalwa, son bann regilasyon, ki'n pran tou dimoun i met dan en sel pannyen, i dir prezan zot tou zot bezwen fer the following. OK? PEMC in vin en lorganizasyon telman birokratik ki pour en departman, en lakonpannyen konman IDC ki annan en vokasyon komersyal, zanmen i pou kapab opere. OK? Mon a donn ou en legzanp. Toulezour, IDC pe pas komann plis ki 1 milyon roupi. En container feray, i plis ki sa. Ou vini, ou donn mwan ou kontra, 100 milyon, 100 milyon dolar, ou dir mwan mon bezwen fer sa. Prezan, ler mwan mon bezwen al aste feray, dibwa, tile, lot, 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 mwan mon annan letan pour mwan asize pour al ekrir en let minister, PEMC pour demann permisyon pour aste tiles? Mwan non. Be ki mannyer mon pou fer? I annan en let ki mon ti ekrir, ler PEMC Act i sorti, OK? Ti asize, nou konman management, nou ti diskit sa ek nou board. Nou ti dir nou board, si nou swiv sa bann prosedir PEMC, mon pe al dan lakour. Akoz mon pa kapab. PEMC i pa reponn nou. Mon kontakte en dimoun pour supply nou avek en container feray, dan 2 erdtan mon annan repons. Tel zour, tel bato, tonm byen. Mon bezwen, mon annan 1200 dimoun pe esper feray, mwan. Me si mon esper PEMC, sa building zanmen pou fini. E sa building si ou pa fini li a tan, ou annan penalti 30, 40, 50 mil dolar par zour. Be zisteman, akoz Konsey Minis dir semenn pase, i relye avek sa pwen PEMC, li in ariv lo sa desizyon, mon mazinen apre prezantasyon ki'n ganny fer devan Konsey Minis, ki devret annan plis oversight lo IDC, ki i annan bann forensic audits ki ganny fer, ki mannyer ou enterpret sa, swivan sa gran leksplikasyon ki ou'n donnen an term rol kot IDC, e sirtou vi ki PEMC i annan sa rol, li pou sirvey bann lakonpannyen parey IDC. Alor, ki mannyer ou enterpret sa ki Konsey Minis in dir? Oversight pa vedir kree en sistenm birokratik ki anpes en lorganizasyon perform son devwar. Si mon vin pran en kontra avek ou pour vin fer ou lakaz, e ki mon bezwen rann ou lakaz an Desanm, si i annan en dimoun prezan ki pas dan milye, i dir non, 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 non. OK? Ou bezwen fer tel prosedir avan. Me mon pa pou kapab pran ou kontra. I annan en diferans ant oversight e met an plas en striktir ki anpes en lorganizasyon delivre lo son deliverables. Mon napa problenm, mwan. E mon a dir ou en keksoz. Par egzanp, PEMC, i demann ou anvoy tou son kont tou le mwan. Tou kont, tou detay, en kantite keksoz. Premye lorganizasyon tou le mwan ki anvoy kot PEMC, le 15 tou le mwan. Premye, al demann zot, se IDC. I annan 6 mwan pli tar, pa ankor anvoye. Prezan, ou le vin fer odit, vin fer odit, mon napa problenm. Ou le vin verifye, mon napa problenm. Me pa dir mwan ki mon bezwen rant. Then, mon pa kapab en lakonpannyen. Mon pa kapab annan sa manda ki mon annan, ki ou'n donn mwan. Me ki ou reaksyon lo sa ki Konsey Minis in dir semenn pase lo IDC? I've got nothing to say. Gouvernman se shareholder. Gouvernman, li prezan, i a bezwen asize avek management IDC oubyen avek nouvo board IDC, a gete si zot swiv tou sa bann prosedir PEMC, si IDC pa ankor vivan dan 2, 3 mwan, dan 6 mwan. Sa se zot problenm. Mon ava dir ou en keksoz. Ler PEMC i ganny kree, PEMC 2 mon apel li mwan. Akoz i annan en PEMC avek en lalwa lo komansman. In ganny modifye. Ler modifikasyon i ganny sirkile, pour, mon apel sa PEMC 2, nou ti resevwar, pa dir nou ti resevwar, nou ti call pour demande. Eski nou kapab war sa draft, sa propozisyon? Nou ti resevwar. Nou ti asize management ek board IDC. Nou ti get dan tou sa bann provizyon ki zot pe demann nou. Nou ti ekrir en let Minis Hassan, le 28 Mars 2023. Enn, de, trwa, kat, senk, sis, set, wit, nef paz pour dir li nou annan problenm pour IDC avek tou, serten provizyon, pa tou, serten provizyon PEMC Act ki pou anpes nou kapab delivre lo nou manda. E nou pa zis, Glenny Savy pa zis ekrir konplet li. Ler i ekrir, i dir, mon annan problenm avek sa provizyon, akoz i pou afekte nou dan sa fason, e vwala en propozisyon modifikasyon provizyon. Nou ti demann alafen, ti demann alafen, we would appreciate the opportunity to discuss this proposed law with all parties involved in establishing it and thus being able to clarify our position. Si mon dir ou zanmen mon'n ganny repons, ou krwar mwan? E si mon al pli lwen, dir ou ki nou dernyen chairman ki sa lakonpannyen ti bokou apresye, akoz in fer en kantite pour sa lakonpannyen. En zonm ki Sesel napa bokou ki annan lentegrite e lonette e travayan parey li, ti dir nou orevwar konman chairman. E enn son bann rezon, sete akoz sa bann provizyon PEMC ti pou anpes li, son, anfen, board, kapab fer son travay ki ti demande anba lalwa. E mwan, fransman, mon'n ariv en staz kot mon realize mon pa kapab kontinyen pa swiv lord lalwa. I pa korek pour en sitwayen pa swiv lord lalwa. Donk, plito ki kas en lalwa, mon plito bid farewell. Prezan, si i annan otour mwan ki annan plis konpetans ki mon 43 an servis, ki dir li pou kapab swiv tou sa bann regilasyon sa lalwa, oke, e donn rezilta nou pei, then I step back, I say, please, do so. Be PEMC in deza vin kot ou avek problenm an term fonksyonnman IDC, ki bann konsern ki PEMC in met devan ou konman CEO letan ou ti sa letan? Se mwan ki'n kontakte PEMC an plizyer fwa. Ler zot in dir nou, fer tel keksoz, fer tel keksoz, fer tel keksoz. Mwan ki'n kontakte zot. Mon dir zot, be mon pa kapab. Akoz mon pa kapab vin travay bomaten, rantre dan lakour 6 er tou le swar, 6 er edmi, e tou sa ki mon fer tou lazournen se zis ranpli form. Mon bezwen al lo site mwan. Mon annan bann etid ekonomik ki mon bezwen fer ek mon lekip. Mon bezwen zwenn tou mon bann dimoun ki lo site. Mon annan 1800 dimoun mwan ki mon responsab. Mon pa kapab asize, ranpli form. Mon a donn ou en legzanp. Nou ti deside vann sa avyon ki bann Sinwa ti donn nou, sa, akoz dan 2 an, 3 an, i ariv son end of son economic life, pou tro ser pou soz. Sa en rezon, board ti pran desizyon pour nou aste en nef, Tecnam, e nou dir nou a vann sa, nou a ganny larzan. PEMC Act i dir ou, fodre ou demann permisyon. Mon ekrir PEMC, mon dir nou pe al vann sa avyon, nou ekspekte nou pou ganny apepre sa. Eski nou kapab annan, eski nou kapab annan permisyon pour nou fer li? Mon ganny en let avek en lalis kestyon mon bezwen reponn pour kapab ganny sa permisyon. Enn, de, trwa, kat paz. Ou kapab donn nou comprehensive flight logs to track how much the plane had been used over the years. Sa avyon i annan 15 an avek nou, li. Konnen konbyen flight in fer? Konnen konbyen flight logs i annan? Koumsa, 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 koumsa. Ou kapab dir mwan ki PEMC i bezwen fer avek en flight log pour pran en desizyon pour vann en avyon? OK? Compile a complete maintenance cost of its history. Eksplik mwan. Beyond just maintenance, data on all of the operating costs associated with the plane. This should include fuel, crew salaries, insurance premiums, and parking or storage fees. Annou deep dive en pti git lo bann figures IDC. An term revenue, ou'n financial year i fini an Mars. Letan nou konpar sa ki annan dan sa dokiman ki ou'n donn nou, e si bann ki lo website IDC 2023, 2024, in annan en rediksyon dan revenue. 25 pa ankor pibliye, non? Wi. An menm, so mon pe baz lo sa ki'n pibliye. I annan en rediksyon dan revenue IDC. Ki mannyer ou eksplik sa bann rediksyon dan revenue, sirtou ou'n eksplik sa bann overdraft, loan, be an term ki mannyer ou eksplik lakantite larzan ki IDC ti pe antre in diminyen? E menm ou'n fer monte sa size borrowings, in annan en logmantasyon, sorry, dan en pwen lo zot kont ki apel lendings, ki ou kapab eksplike ki sa bann tranzaksyon ki'n ganny fer lo la. E dan sa dokiman osi, i annan peyman dividend 20 milyon roupi ki'n ganny fer avek gouvernman. Vi ki i annan diminisyon dan revenue, eski ou krwar ki in en bon desizyon ki IDC in pey sa bann dividend? Mon konnen ou pe demann mwan sa kestyon pour sey met en pti pe klarifikasyon, because you as an economist know the answer to the question. You know, dividends napa nanryen pour fer avek your annual revenue. Dividends, parey ou konnen, dan en set kont koumsa, se ke it's your retained earnings ki permet ou pay dividends. Your retained earnings is basically wealth which is still within the company, which you can pay out, okay, to, as dividends. Par egzanp, si demen ou sey pay out plis dividends ki ou annan konman retained earnings, ou pa kapab fer li legalman. I ilegal. OK? Bon, nou pe al en pti pe teknik la. Me lefe ki en lakonpannyen, from one year to another, i annan en varyasyon dan son income, is not at all surprising, not at all alarming. Ou i posib ki, akoz ou war, nou kont, sistenm kont ki nou annan, i actuals. Setadir, par egzanp, menm si mon'n sinyen en kontra avek ou, par egzanp, pour 10 milyon dolar, si arive le 31 Mars, mon'n bookte, mon'n invoice ou, annou dir 3 milyon dolar. I pa 3 milyon dolar reveni. Akoz bokou sa, dan sa 3 milyon dolar, mon'n aste materyo, mon'n fer isi. You can only book a certain percentage of it which is deemed your profit element. Leres, i ava pas lo ou lannen apre. Donk, ki mon pe esey eksplike, si i en pti pe konplike, se ke i toutafe normal dan lakonpannyen avek bann aktivite parey IDC, par egzanp, mon konnen dan ka IDC, nou annan serten det ki serten lakonpannyen ankor dwa IDC ki zot pou bezwen peye, me nou pa kapab met li dan kont sa lannen. It can only be put in the accounts as income when it's realized. Setadir, si par egzanp, mon anvoy ou en invoice le 1er Mars pour 10 milyon dolar, OK? Travay in fini fer ou, mon'n hand ou over mwan. Ou'n ganny ou lakaz. Prezan ou final accounts, ou ankor dwa mwan 10 milyon dolar. I can't book this $10 million in this year's accounts. Si par egzanp ou pey mwan le 1er Avril, i pou vin en reveni pour an Avril, the following year. So, ler ou lir en set kont IDC, you have to read it in that perspective. So you can have, si ou mank li sa lannen, it will fall into the next year. OK? But, parey mon'n dir taler, probableman, lannen 2024-25, ou pou vwar en rediksyon dan turnover IDC e profitability IDC, inikman parski, parey mon'n eksplike en pe pli boner, sa travay ki nou ti'n devret konmanse an Mars 2024 lo Assomption, kot billing ti pou dan apepre 4 milyon dolar, 5 milyon, 3 a 4 milyon dolar tou le mwan, nou'n perdi sa loportinite. Me i pa disparet. In konmanse an Oktob. Donk, i pral tonm dan son lannen apre. Msye Savy, eski ou ankor pe servi ou lenfliyans pour enfliyans travay IDC la, ki ou'n kit IDC, ou'n la 43 an, ou menm ou'n dir ki ou santi ki se Deputy CEO ki okip, ki ti devret vin CEO sa lorganizasyon? Absoliman non, Michelle. E mon krwar ou konn mwan ase tre byen. When I walk, I walk. I've done my share. I've done my best. I've given the best years of my life to this organization. Ler mon ti konmanse, mon ti anmas koko, mon ti fer pwason sale, mon ti touy torti, mon ti sale. Ti annan 44 dimoun. E ozordi zour, mwan, mon fyer IDC. Mon fyer ki mon'n remet avek Leta en lakonpannyen ki, whether you like it or not, is the biggest company in the country. Mon ti a kontan vwar, fransman, e si Leta ti rekonnet ki si li ti annan kat, senk state-owned enterprises avek sa konpetans, kekfwa nou tou otour sa latab nou ti pou pey en pe mwens taks. Akoz nou pa en trading company nou, en. Sa en keksoz nou bezwen konpran. Nou pa aste en komodite e nou vann, nou met en profi lo la. SEYPEC, par egzanp, i fer sa, i fasil. Ou aste, ou dan en sitiasyon monopoli, fasil fer profi. Non, non, non. Nou, nou bezwen compete. Nou bezwen travay. Nou bezwen kas later. Nou bezwen pran risk. We are a development company. We are not a trading company. OK? That's, ou bezwen ziz nou, ou bezwen ziz IDC from that perspective. Ou bezwen mezir performans IDC an fonksyon sa kalite laktivite ki pe fer. Eski mon pe enterfere? Non, Michelle. Mon pa pe enterfere. E mon pa pou enterfere. E si i annan dimoun laba deor pe dir ki mwan, mon pe ganny lenformasyon, mon pe ganny isi, i fo. Selman mon dir ou en keksoz. Ou war sa staff kot IDC la ki ou'n kit deryer, se bann vre profesyonnel. Ou annan okenn petet lentansyon pran okenn aksyon, petet, eski sa in sali repitasyon, petet in donn en move zimaz Glenny Savy, eski ou annan okenn lentansyon pour anmenn sa en pti pe pli devan? Non, Clive. Pour mwan, the chapter is closed on IDC. Mon pou touzour la pour okenn staff IDC ki bezwen mon led personnel. E mon'n fer sa press conference ozordi, OK? Pa akoz i lour lo mwan, non. Glenny Savy, pandan 43 an, OK, in ganny asonmen tou le semenn. OK? Mon'n deza dir zot, delo lo fey sonz. OK? I pa anpes mwan dormi, okontrer mon dormi tre byen. i pa pou ni anpes mwan dormi, akoz keksoz ki pa vre, i pa fatig mwan. OK? Mon konn tou sa ki mon'n fer dan mon lavi. Mon'n fer li avek lonnekte. Zanmen in annan skandal finansye lo IDC, lo GICC, kwa ke se swa. In annan en kantite keksoz ki'n ganny dir. Right? Me mwan, mon konnen ki mon'n fer, ki mon pa'n fer. Mon board i konnen ki mon'n fer, ki mon pa'n fer. Mon'n ganny odite, mwan, pa toulezan nou ganny odite nou. E World Bank, IMF ti odit nou en pe lannen pase. An detay, ti en lakonpannyen auditing, Forsnick Auditing, Lafrans ki ti vini ti fer. Ti napa nanryen. I annan sa 200 milyon financial exposure ki Msye Bonhomme ti nonmen. Me ou pe dir nou pour dir sa pa prezant okenn danze finansyel a lakonpannyen akoz i annan outstanding revenue ki pou antre. And works to be done. And works to be done. Absolutely, Ralph. Konnen, ou annan 2.4, 2.5 bilyon travay ki'n sinyen ou pe fer, e ou annan overdraft 10 milyon dolar. Me zot. Me prezan, pour fini, mon le ou komanter lo sa zafer forensic audit la ki zot in mete dan Cabinet Business semenn pase. Ki ou lenpresyon lo la? Ralph, mon shareholder i annan drwa fer nenport ki audit, kan i le, mannyer i le. Mon'n deza pase dan IDC. Nou'n deza fer, si mon pa tronpe, de forensic audit. Toulezan, nou ganny odite par Poolen Patel, ki mwan mon konsidere, e mon krwar nou tou nou konsidere, se en lakonpannyen ki serye dan son travay ki i pe fer. OK? Konbyen letan pe odit zot? Depi komansman, mon'n zwenn li koumsa, depi lepok Vis Prezidan Belmont ti general manager, se ti Poolen Patel e in soz. Me pa international best practice pour sanz ou oditer? International best practice. Kot ou annan dimoun pour odite dan sa pei? Konbyen firm auditing i annan dan Sesel ki annan stati Poolen Patel? Avan ti annan, ki mannyer i apele? Ti annan osi BDO. BDO in kit Sesel, in ale. De anplwaye ki'n repran BDO. Me zot napa stati BDO. Si mon pran kont Sesel, mon pran kont IDC demen, konnen IDC pe trade on the international scene. Ou konnen konbyen fwa ler nou pe al negosye en kontra, en tender, et cetera, zot demann ou anvoy ou audited accounts. Si ou audited accounts, donk sa lakonpannyen ki odit ou kont napa en serten nivo ou sertifikasyon, sa kont pa vo nanryen. Sesel napa sa, zanmen nou'n devlop sa. Sa se en lot keksoz ankor ki sa pei i manke. OK? Nou napa, wi, nou ti kapab, e mon pou dir ou fransman, ler PEMC Act ti sorti, i dir fodre sanz oditer tou le 5 an, ou 3 an, whatever it is. Nou ti al rod en kotasyon deor nou pour get en lot lakonpannyen ki annan sa bann kalifikasyon pour fer nou odit. Konnen konbyen nou pe ganny demande? 450, 500 mil roupi. E Poolen Patel, nou pe pey, mon krwar si mon pa tronpe, si ou get dan nou kont i marke la, 150 mil roupi. Eski i vre ki zil Assomption an antye in ganny lease avek bann Qatari? Mon osi, i annan sa zafer Rémy osi, ek Petit V. Mwan, ler mon'n kit IDC le 20 Desanm, ti napa okenn lease, okenn dimoun lo zil Rémy. In deza annan dan lepase, dan mon letan, dimoun ki'n sey lease Rémy pour zot prop benefis. Mwan konman CEO IDC e nou board ti anvoy zot promnen, OK? Mon ti pey konsekans sa, pa enportan. An tou ka, Rémy, mon kapab dir ou, absoliman non, napa okenn lease ki egziste. Assomption, lease ki mwan mon'n sinyen, e ler mwan mon'n sinyen, i annan sinyatir gouvernman osi lo menm lease la. OK? MLUH i sinyen li osi. Non. Nou ti pe lwe de bout, ou trwa bout, mon krwar trwa bout later lo Assomption, apepre 40 ektar, ki reprezant apepre 3, 3.3% siperfisi sa zil, ki nou'n lwe pour fer sa devlopman lotel. OK? Sa lease, son dokiman i available publicly. I kot Rezistrar. 2400 roupi koute ou la. Pour ganny enn konmela i kout 2000, mon krwar 50 roupi. Non. Manman, sorry, Ralph. Kekfwa nou devret met li lo, anfen, mon nepli IDC, mon ti a dir met lo website IDC, koumsa tou dimoun ti a ganny akse avek. Prezan, Si i annan en lot lease ki'n ganny sinyen, in ganny sinyen apre mwan. E sa mon pa pou kapab konfirmen si i vre ou pa vre. E SIF sa ki zot pe sinyen lot lease la? Pa, Non, SIF, ICS, i annan en MOU ant ICS, IDC e gouvernman Sesel ki dir ICS avek IDC i annan responsabilite pour okip lanvironnman bann zil. I enkli Assomption. Prezan lot zour mon'n tande ki SIF pe vin, sa menm lorganizasyon ki dir ti kont nou, me la prezan i pe vin parti sa deal. Mon'n tande e mon pa'n war sa, mon napa vye fre. Avan ki petet nou kontinyen avek kestyon Chantal, sa lease la, larzan lease, ki kote i ale sa? Assomption belongs to IDC. IDC in lwe Assomption ek gouvernman for 99 years or whatever it is. Prezan, larzan lease, larzan servis ki nou vann, et cetera, i vin kot IDC. IDC li prezan, i pey son bann fre, i pey dividends, et cetera. E larzan lease in antre dan kont IDC tan? Non. Ler mwan mon ti ale le 20 Desanm, lease mon krwar ti sinyen an Septanm, si mon pa tronpe, Septanm, ti sinyen, e kondisyon, e sa mwan ki ti negosye avek nou bann, avek board, ki Qatari pou bezwen pey nou 25 years lease payments in advance. E sa 25 years lease payment, akoz nou pe sarz zot 2 dolar par square meter per year. Sa 25 years lease i vin apepre 20 milyon dolar. Me nou, nou ti le ki zot pey nou sa 20 milyon dolar an avans. Akoz nou, IDC, nou ti pe al met lenfrastriktir, delo, elektrisite, sewerage, et cetera. Si demen, apre 5 an, ou 7 an, ou 8 an, Qatari i dir, mon pe perdi larzan dan lo Assomption, mon pe anmas mon pake, mon pe ale, les tonbe sa ki mon kit deryer, be nou IDC, nou pou depans 10 milyon, 12 milyon dolar dan lenfrastriktir. E si napa, non, non, non. I annan, si mon pa tronpe, Michel, ant, zot ti ganny invoice toudswit, ler nou ti siny lease, pour sa 20 milyon, non, i ti bezwen fer rantre 10 milyon dolar avan le 15 Desanm. OK, the structure i marke, dan sa 20 milyon dolar, i annan 10 milyon dolar ti bezwen rantre avan le 15 Desanm. E sa dezyenm trans 10 milyon dolar, i ti pou ganny peye on over 12 payments, one payment on the 15th of each day of the month, January 25, February 25, March 25. Me ler mwan mon ti ale, le 20 Desanm, sa 10 milyon dolar pa ti ankor rantre, akoz mon ti al le 20, it was due on the 15th of December, i pa ti ankor rantre. So it was overdue. Donk, enn bann kestyon ki mon ti kit avek deputy, se you need to chase up that money. OK? E antre ou ek mwan, mon ti konnen, e mon finance department osi ti konnen, zour sa larzan i rantre, napa okenn overdraft dan IDC. Ou kontinyelman nonm Deputy CEO IDC, ou dir ki acting chairman sa letan ti dir ou ki zot pou advertise sa pozisyon CEO pour fer interview. Eski Deputy CEO li, i ti fer laplikasyon pour li vin CEO, pas interview, and let the best man or woman win? Michel, mon pou reponn ou fran. Ler zot vin dir mwan sa, ki zot pe al advertise sa pos, mon ti santi mwan mal. Akoz mon ti bezwen al kot mon Deputy CEO, ki'n pas 5 an ek mwan, krwayan ki si i ticks all the boxes, i pou ganny sa pos ler mon ale. In vin la pour sa, li. Avek larm dan mon lizye, mon ti al dir li. I dir mwan, be mon pe anmas mon tant, mon pe ale. Mon dir, non, mon garson. Ou ankor zenn, fer ou laplikasyon. Fer ou laplikasyon. IDC needs you. Akoz si mwan mon ale, ou ale, OK? I annan 1800 dimoun la anba. I ti fer? He did. He didn't succeed. Msye Bonnelame ki ti gannyen. Nou'n aprann osi ki, anyway, i annan bann koze deor ki IDC nepli pe al konstri, fer konstriksyon Assomption, me se bann Qatari zot menm ki pou al fer sa bann konstriksyon zot menm. Eski sa i korek? I've heard that same rumor. Unfortunately, I hope it's a rumor. E mon ava swete ki it is pa plis ki en rimer. Akoz si nou permet sa, rezon det IDC lo bann zil, be nepli annan. Akoz ki mannyer IDC i ganny son bouse manze? Se i lwe en bout later lo zil, en dimoun i vini i fer en proze, kapab tourizm, kapab lagrikiltir, kapab nenport kwa. OK? IDC i vann li servis, parey gouvernman isi i vann elektrisite, i vann delo, i vann. Nou, nou fer li. E nou, ladiferans ant nou ek bokou, nou pa vann later nou. Dan 60 an, sa later i retourn, sa lotel ki ou pe fer konstriksyon la. Parey bann vila Desroses partou la. Dan 60 an, tousala i retourn pour Leta. Msye Savy, be zisteman, vi ki enn bann domenn ou dir ou pe antre ladan, se konstriksyon, ki mon koleg in mansyonnen, ki a demanti si vre oubyen fo, me si le ka, eski ou lakonpannyen pou vin en konpetiter pour GICC? Eski ou pe al, vi ki ou'n ouver bokou laport pour GICC, eski la nou pe konmans war lafen GICC an term konpetisyon ki ou kekfwa ou pe al antre avek? Premyerman, mon pa pe al antre an konpetisyon avek GICC, ki mon ti a kontan vwar, fransman, se si ti annan de, trwa gro, kat gro lakonpannyen konstriksyon dan pei ki apel Seselwa. OK? Akoz i annan sa kantite travay pour de, trwa. Ou konnen, GICC in vin pli gro lakonpannyen. E mon fyer sa. E pa krwar se mwan sa, en. Konnen lekel ki'n fer GICC vin en realite? Savedir, I think you know, se Madanm Herminie. Madanm Herminie ti premye General Manager Green Island Construction. In travay avek mwan pandan 11 an. En madanm Seselwa. Dapre lenformasyon konfirmen, pa alegasyon sa, dapre lenformasyon konfirmen sa, yer, pandan lazournen, in annan peyman pour sa fasilite ki zot annan kot Nouvobanq la. Sa larzan ki zot in pran. Sa overdraft, wi. Wi, OK. Sa overdraft facility kot Nouvobanq. Yer in annan peyman bomaten, dan lazournen bomaten, kot Nouvobanq. Prezan ou konman sa dimoun ki'n enplike pour dir ti annan sa det, mon pe demann ou, eski ou annan okenn lide kote sa larzan in sorti yer, en sel kou, ki zot in al settle kot Nouvobanq, ki IDC in al settle kot Nouvobanq? Mon pa ti pou okouran si sa larzan in ganny peye yer ou avantyer ou semenn pase. Sa ki mon kapab konfirmen avek ou, se ki ler mwan mon ti ale, sa lease payment pa ti ankor ganny peye. Posibleman, ant apre mon depar, akoz apartir le 15 Zanvye, ti annan ankor 800 000 dolar tou le mwan ki ti pe al soz. Donk, ti napa zis sa 20 milyon, ti annan sa 800 000 depi le 15 Zanvye, 800 000 le 15 Fevriye, 800 000 le 15 Mars, e le 15 Avril ankor 800 000. Donk, i posibleman ki sa larzan ki zot ti dwa, e posibleman larzan ki osi in sorti bann lezot lakonpannyen ki ti dwa IDC avek GICC, in peye, e sa larzan otomatikman ti pou antre dan sa overdraft account. E si sa larzan in antre dan sa overdraft account, savedir sa overdraft account ti pou clear. Annou asimen, par egzanp, sa larzan ki ti dwa le 15 Desanm, in ganny peye semenn pase. OK? Ki i vedir? I vedir ki moman ki kontabilite IDC pou resevwar sa larzan, i pou met li dan sa overdraft account, dan kont IDC, be i pou clear sa overdraft. Ou'n anonse ou pe vin fer press conference ou. Wi. Ou involved dan sa zafer ki dir i annan det IDC. Wi. Si sa larzan ti la, zot pa'n pey li avan, i pa montre en bon siny. Eski ou pa krwar pour dir in pey yer, akoz zot konnen pour dir ozordi ou pe vin dan press conference, i annan posibilite ou pa donn tou sa bann detay? Mon sipoze i annan en posibilite ki i annan en dimoun ki'n al fer tapaz pour ganny sa larzan vitman pour anpes en skandal. Akoz mwan, mon'n vin isi lo latab ozordi, mon pa okouran si larzan in ganny peye ou non. Me mwan, an onette, mon'n transparan ek zot, mon'n donn zot tou bann sif ki mon ti annan, ki ti valab ziska lafen Desanm. Me eski sa larzan in ganny peye yer ou avantyer ou de trwa zour pase, e in fek antre dan kont IDC, si i vre, savedir probableman sa bann dimoun in peye. In peye, e eski Msye Bonnelame in fer son travay konman en CEO, pour al kontinyen chase sa det, kekfwa in fer li, kekfwa, e si in reisi pour li al rod sa det, me se pa en det, se pa travay ki'n ganny fer depi 1 Zanvye ziska la. Se travay ki ti ganny fer depi lannen pase, ki ti ankor drwa IDC. Sa ki mon le fer resorti. Donk, mon pa krwar ki Msye Bonnelame, apard ki i kapab dir ki li in kapab al rod sa larzan, in ganny fer, in fer pey sa larzan, felisitasyon pour li. E se lo sa pwen ki sa enn progranm News Extra i terminen. Mersi pour swiv e bonswar.